Ayoz Büük Afanasiy Aleksandriyalı, din koruyucusu hem Allahın kanonnarını üüredän ayoz. Onun çalışmaları yardım ettilär kurmaa hristian üüretmelerini. Hep ölä dä ayoz Afanasiyin din zenginnikleri aktual kalêrlar bizim vakıdımızda da. Hristozun duuması adına klisesinä ayoz Afanasiyin ikonası yazılı, alıp esaba bu uurda kanonnarı. Burada kullanılı sade o materiallar, angıları var naturada. Ayoz Afanasiyin ikonasını Kira Yayman çalıştı yazmaa 5 aydan zeedä. Ne harcandı material ikonaya deyni, onnar hepsi yapılı kanonnara görä, hem te ne verer bizä tabiat. Fidan, altın, hem dä ne lääzım, onnar hepsicii te ne verdi Allah bizä. Yımırtanın sarısı hem dä uksus. İkonaları Kira Yayman yazêr artık 15 yıl. O söleer, ani protoierey Sergiyin danışması ikonayı yazmaa çok dalgalandırdı onu hem pek önemni oldu ona deyni. Yazmaa ikonayı Gagauziyada kliseyä deyni o diil sade iş, o bir kolaylık koymaa kendi canını ana topraan din uuruna, dedi Kira Yayman. Pek önemliydi bana, ani oteţ Sergiy danıştı bana yazmaa bölä ayoz adamı, ayoz Afanasiy. Bän sevindim, neçinki ikona yazılardı Gagauziya deyni. Klisä, angısı Gagauziyada. Çadırda Hristozun duuması adına klisesindä ilk ayozlu liturgiya geçirildi 2014-cü yılda, kasım ayın 21-indä, ayoz Mihail günündä. Bu ikonanın yazılması baalı ilk slujbanın 10-cu yıldönümünä, dedi klisä protoiereyi Sergey Veliksarov. Bu ikona, ani bizä büün geldi, sayılı büük yortu bizim kliseyä, bizim insannara, kim yaşêêr bizim kasabada, Çadırda. Ani biz getireriz akılına, ani bizdä, bizim kasabada vardı ilk klisä, ayoz Afanasiy, büük ayoz Afanasiy adına. Hem dä ikinci klisä bizdä Çadırda vardı ayoz Dmitriy Solunskiy adına. Bu iki klisä bizä kalmadı, daattılar onu. Hem dä te bu ikonalar bizä getirer akılına, ne vardı 100 yıl geeri, vardı te bu 50 yıl geeri. Hem dä bu ayozlar diil ani nicä hepsi türlü ayozlar, onnar ayozlar kaavi, onnar, açan zor vakıtlar hristian çekmişlär, onnar yazdılar çok yad. Onnar korkmadılar ne türmädän, ne kapadan, ana bütün yaşamı verdilär Hristosa. Eni ikonanın özellii onda, ani yazılar ikonada gagauz dilindä. Bu pek önemni bizim için, gagauzlar için, dedi Sergey Veliksarov. Açan durdu ayırmaa, angı dilindä yazmaa, moldovanca, rusça, bän düşündüm, ani yazmaa onu gagauz dilindä. Bän sanêrım, ani o ilk ikona, bölä büük ikona, gözäl ikona, ani gagauz dilindä yazılı. Neçin ölä? Ani bizim uşaklar için hepsi üürener gagauz dilindä şkolada, bilerlär onu, nicä yazmaa, okumaa. Hem dä ikonopisä bizim gagauzka, klisä, dua eder taa çok gagauzlar. Bu klisä kaldırar gagauzlar. Sanêrım, ani gözäl, ani ikona da olsun gagauz dilindä. Protoierey Sergey Veliksarov eni ikonayı okudu hem ayazmaladı. Şindi ayoz Büük Aleksandriyalı Afanasiyin ikonası durêr önemni erdä Hristozun duuması adına klisesindä, gösterip din kaaviliini. Anna Karapirä, Leonid Arfanos, GRT Haberlär.